can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็วันศุกร์สุดหันษาใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมดอลลาร์ยังไม่ย่อเลยทองคำเล่นใหญ่ซะแล้วมาพูดถึงปัจจัยก่อนนะตอนนี้นะครับเห็นโกลด์ซิลเวอร์เรโชแบบนี้ผมขออนุญาตเดี๋ยวไปช็อตหน้านี้ดีกว่าเดี๋ยวก็เปิดไว้อยู่8.72อันนี้นะสวยงามที่สุดสวยงามพลังแตก Trying to protect your soul. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always โอเคครับผมเข้ามาทักทายกันได้นะครับจากที่เห็นนะดอลลาร์ยังคงแข็งอยู่นะ ยังไม่ย่อแต่อย่างใดแต่ทองคำเล่นใหญ่เกิน ปล่อยมันไปเห็น Gold Silver Ratio ปรับตัวสูงขึ้นนะครับเดี๋ยวอนุญาตแป๊บหนึ่งขึ้นจอก่อน ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมนะครับทักทายกันได้พูดคุยกันได้เนาะมาพูดถึงก่อนประเด็นที่ราคาทองคำค่อนข้างที่จะทำออลไทม์ไฮเกิดอะไรขึ้น ปัจจัยหลักๆเลยที่หนุนทองคำณขณะนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่า Break Even 10 ปี Forward Inflation ปรับตัวสูงขึ้นตามราคาน้ำมันที่เดือนนี้ประกาศออกมาค่อนข้างที่จะสูงเลยคาดการไว้ว่า CPI เดือนหน้าเลยปรับตัวสูงขึ้นแน่นอนเพราะผมพูด
ในอยู่แล้วนะขนาดรอบนี้การคาดการณ์ของ CPI อยู่ที่ 3.2 นะครับแต่ออกมา 3.4 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะพอพูดถึงข่าววันนี้ก่อนที่จะเข้าไปสรุปเนื้อหาข้างใน Unemployment Claim เมื่อวานก็ออกมาอย่างเขียวสดใสนะครับจำนวนการก่อสร้างก็ปรับตัวสูงขึ้นมาอีก 30,000 ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อของ พิวริเฟดนะครับปรับตัวค่อนข้างติดลบเลย Housing Start ก็จำนวนเริ่มสร้างเนาะก็สูงกว่าคาดการณ์แต่ต่ำกว่าครั้งที่แล้วทำไมทองถึงเด้งปัจจัยที่ทองเด้งนะครับก็คือเรือขนส่งสินค้าน้ำมันของสหรัฐถูกโจมตีถึงเป็นครั้งที่3แล้วเมื่อคืนเหนื่อยจริงส่วน GDP ก็ออกมาค่อนข้างที่จะแย่พอสมควรเลยตอนนี้ป้าลาก่อยออกมาพูดเหรอครับป้าลาก่อยจะออกมาตอน5 โมงนะเดี๋ยวเราไปหากันดีกว่าป้าลาก่อยจะออกมาพูดณตอนไหนเนาะป้าลาก่อยจะมาตอนกี่โมงเดี๋ยวขอไปเปิด YouTube ก่อนป้าจะมาจริงก่อนไม่มีสัญญาณก็ไม่บอกนะป้าจะออกมาไม่ได้มีแจ้งเตือนด้วยไม่มานะสวัสดีครับคุณหัวมณีรัตน์เนาะป้าลาก่อยจะมามีผลต่อป้าลาก่อยชี้ชัดเลยว่ารอบนี้คงอัตราดอกเบี้ยยาวๆนะครับคงไม่ได้ลดอัตราดอกเบี้ยเป็นเจ้าแรกๆของใน ECB เนาะยูโรเซ็นทรัลแบงก์ก็ไม่น่าจะเป็นเจ้าแรกแล้วถามว่าดอลลาร์จะเป็นเจ้าแรกไหมผมว่าก็ไม่เลยจริงๆดอลลาร์จะเป็นเจ้าแรกด้วยซ้ำของการคาดการณ์ของ CME Group นะครับแต่ปัญหาณตอนนี้อย่างที่เห็นก็คือ Break Even มาแล้ว Forward Inflation ก็ตามมาติดโอ้โหทำ All Time High หมดเลยเดี๋ยวสักพักนะรวมถึงเมื่อวานผมไม่ได้อยู่เนาะเมื่อวานก็จบรอบวันที่17ที่ผ่านมาก็มีการเทขายยับของกองทุน SPDR รวมถึงหุ้นเหมืองหลังจากปิดตลาดก็ดาวลงเหมือนกันเนาะ GVZ ณขณะนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขอดู GVZ ก่อนนะ GVZ รายชั่วโมงก็ยังคงเขียวสดใสยังมีโทนที่ค่อนข้างที่จะกดดันราคาทองคำมากเลยสถานการณ์ไม่ปกตินะเดี๋ยวมันก็น่าจะจบด้วยภาวะที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่สำหรับทองคำเนาะช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะครับทั้งขาบายทั้งขาเซลล์แต่ขาเซลล์อาจจะได้เปรียบเพราะราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นนะราคาน้ำมันขณะนี้ก็เด้งขึ้นมาอยู่ที่74.3.4ละตอนนี้ใช่เดี๋ยวรอป้าลาก่อยไม่รู้ว่าจะออกมาช่องทางไหนเนาะจะช่องทางธรรมชาติหรือว่าช่องทางที่ไม่เป็นธรรมชาตินะตอนนี้ก็ยังงงกับป้าอยู่จะขึ้นไปทำไมดอลลาร์ค่อนข้างที่จะแกว่งตัวน้อยมากเลยนะแทบไม่ขยับเลยดูสิพอดอลลาร์แข่งค่าก็ทองคำก็ไม่เลยมาดูในส่วนของพันธบัตรนะครับพันธบัตรก็ยังพยายามที่จะเด้งอยู่ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเดาทางยากหน่อยนึงดอลลาร์ก็เริ่มทำ3 เหลี่ยมอีกแล้วส่วนทองคำถ้าดูในชาร์ตใหญ่เนาะชาร์ตใหญ่ Time Frame S4 ดีกว่า S4 เหมือนจะกลับกรอบแล้วนะตอนนี้เข้ามาอยู่ในกรอบ Parallel ของ S4 Parallel Channel คิดว่าถ้าหลุด2021ไปได้รอนะครับ1993หรือถึง1999
โดยประมาณ S4 เริ่มเห็นชัดเจนแล้วนะว่ากลับเข้ามาอยู่ในกรอบเนาะรอลุ้นอย่างเดียวว่าจะหลุดกรอบไปได้หรือเปล่าคุณธีรพงศ์สวัสดีครับผมก็สวัสดีคุณจำจ้าลิชครับนะครับก็สวัสดีกับชาวรวยนะชาวรวยลิชที่แปลว่ารวย ก็อย่างที่เห็นนะช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะผันผวนตอนเช้าฟังข่าว TSMC ก็เริ่มผลิตชิปไม่ทันอีกกระแสบิตคอยเริ่มกลับมาและกระแสการขุดบิตคอยอีเธเรียมเหลืองรวมถึงกระแสการขุดคริปโตใหม่ๆเริ่มมีเข้ามาบ้างละจึงทำให้ตลาดชิปเอาพอฟอร์มแบบสุดขีดนะทั้งตลาดชิปนี้โอ้โห Apple เอ่ย Nvidia AMD ไปหมดนะครับ TSMC ของไต้หวันนี่คือผลิตแทบไม่ทันเลยรวมถึงตลาด AI ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยเอาพอฟอร์มมากเขาคิดว่าลุงก็ไม่น่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วนะแต่บิตคอยดาวบิตคอยดาวสถานะช็อตก็ตอนนี้ก็เริ่มเด้งแล้วนะ position long ในของ Bitcoin ก็เริ่มกลับมามองลงแล้วหรือคะถ้าดอลลาร์ยังยืนอยู่บริเวณที่103นะไม่หลุด103แต่อย่างใดนะผมว่าโดยส่วนตัวผมก็ยังเชียร์ลงครับสำหรับทองคำรวมถึงราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะดูสิราคาน้ำมันมันเด้งณขณะนี้ก็เป็นภาวะของรัฐภูมิศาสตร์ที่จะคาดการตามเศรษฐกิจไม่ค่อยได้เลยจริงสำหรับเรื่องสงครามเนี่ยเราจะคาดการตามเศรษฐกิจคงยากนิดนึงนะเหมือนวันนั้นที่แบบก็อย่าลืมการเทรดทุกครั้งตั้งสต็อปลอสทุกครั้งดีกว่าค่อนข้างที่จะดีเลยถ้าเรา follow ถ้าสาย follow ก็ follow ไปสายอินดี้ก็อย่าลืมตั้ง stop loss นะครับผมสายสวนดอลลาร์ก็ยังลงไม่มากแถมไม่หลุดโลแต่ทองคำนี่ทำไฮเอาทำไฮเอานะตอนนี้ดูดิดอลลาร์นี่ก็ยังแบบไซด์เวย์อยู่เลยใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับทักทายกันเข้ามานะครับส่วนพันธบัตรอายุ10ปีก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับดัชนีของไอแชร์ที่ปอนหรือพันธบัตรชดเชยเงินเฟ้อก็ปรับตัวลดลงนะครับยังไม่ทำออลไทม์ไฮเนาะลดลงค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยส่วนดัชนีดอลลาร์ก็ค่อนข้างที่จะผันผวนเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจรวมถึงสถานการณ์ดีเบตด้วยโอ้ถ้าใครไปดูนะครับถ้าใครไปดูในส่วนของก็จะมีแอปพลิเคชันของทัมเนาะทัมนี่ก็สุดติงเลยส่วน X นี่ก็ไปเด่นยังคลองอยู่นะทัมขึ้นครองตำแหน่งใช่โอ้ขนาดแบบประเมินแบบสอบถามนะครับทัมมีโอกาสถึง 51% นะครับส่วนลุงโจอยู่แค่23ส่วนพรรคอื่นๆเนาะพรรคที่เป็นพรรคอิสระก็ได้แบ่งคนละ10-20ไปโกลซิเวอร์เลยโชก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับเดี๋ยวสักพักทองคำก็จะลงนะแต่ขอให้ดอลลาร์อย่าลงก่อนถ้าดอลลาร์ลงทองคำจะไม่ลงเลยยังไงเราก็ดูควบคู่นะครับสำหรับโกลซิเวอร์เลยโชรวมถึงในส่วนของดอลลาร์ด้วยสถานะขาขึ้นปรับตัวสูงขึ้นอยู่ที่บริเวณที่ 53.17% สถานะขาลงอยู่ที่ 33.83 นะครับส่วนรับต้านเริ่มกลับมาเทสบริเวณที่แนวต้านที่1ละรอลุ้นว่าจะกลับไปที่แนวรับที่1หรือไม่เนาะส่วนแผนเดี๋ยวรอก่อนอันนี้ยังเป็นแพลตฟอร์มเดิมนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะมาชี้แจงอีกทีนึงว่าแพลตฟอร์มไปถึงไหนแล้วในขณะนี้ตอนนี้เราก็กำลังพัฒนาแบบสุดขีดเหมือนกันนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแบบคร่าวๆเนาะคร่าวๆแบบแพลตฟอร์มใหม่ก็รอติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมเปิด
บ้านให้ดูก่อนอันนี้เราก็เพิ่งหามารวมถึงแดชบอร์ดนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เพิ่มใหม่อันนี้ให้ดูไปก่อนนะโอเคให้ดูแวบๆผ่านตาเผื่อใครสนใจที่จะมาใช้งานก็ได้นะรอให้เสร็จก่อนตอนนี้ยังไม่เสร็จเนาะกลับมากันที่ข่าวก่อนว่าป้าละก่อยจะมาอีก1 นาทีป้าละก่อยก็มานะไหนป้าละก่อยมาเราไปหาบทความเกี่ยวกับป้าดีกว่าป้าพูดว่ายังไงบ้างเนาะโอ้ช่วงนี้บอยแบนด์ทั้ง2 ฝั่งนะครับออกมานี่แบบช่วงนี้ก็คณะรัฐมนตรีจีนสั่งการให้รัฐบาลท้องถิ่นที่มีหนี้บุญคุณก็กรุณาทดแทนด้วยตอนนี้กำลังปรับโครงสร้างหนี้ให้นะครับใครที่ถามว่าเปิดเซลล์ได้หรือยังก็สามารถเปิดได้ครับแต่อย่าลืมตั้งสต็อปลอสไว้ที่32หรือจะเปิดไม้แก้ก็ได้นะตอนนี้ป้าออกมา30นี่ก็ได้เดี๋ยวขอดูทำเฟรม1 ชั่วโมงแป๊บหนึ่งนะครับ1 ชั่วโมงของอินดี้เนาะว่าจะเข้าได้แล้วหรือยังเข้าได้นะของอินดี้1 ชั่วโมงมันติดแนวต้านไปจนถึง33เลยถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็ยังเป็นขาลงนะครับเขายังอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA 200นะครับเนาะช่วงนี้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะผันผวนและดุเดือดมาแล้วอย่างป้าผมยังรอป้าอยู่นะป้าจะมาหาข้อมูลแป๊บนะป้าจะออกไปพูดที่ไหนเนาะเรายังไม่รู้เลยว่าป้าจะไปพูดที่ไหนบ้างนี่ตั้งแต่วันที่12นะ19พูดใน global economic outlook นะครับก็อันนี้น่าติดตามอยู่นะอย่างกรรมไม่มาฮะนี่ไง global economic outlook มีซับมีสิทธิ์ไหมเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าป้ามาอย่างตอนนี้ก็ไลฟ์สดอยู่นะยังไม่มาเลยเรารอป้าหัวขาวเนี่ยจะมาก็แต่เงียบแฮะรอป้าพูดคุยนะครับตอนนี้ยังไม่ไลฟ์สดเนาะไม่มาฮะจะบอกว่าเลือดนะมาละใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะอันไหนที่แปลได้ผมก็พยายามที่จะแปลให้นะ
ก็มีทั้งป้าเนาะมีคุณท่าแมน So hi everyone and welcome really to our panel on the global economic outlook. Now the global economy was certainly tested in 2023 as it rarely has been before. Inflation and the most aggressive monetary tightening campaign in decades, wars in Europe and in the Middle East, a festering real estate crisis in China and the deepening rivalry between Washington and Beijing, which is really forcing companies also to rethink supply chains and security. Now despite these pain points, the post-pandemic global recovery has actually managed to roll on. In the US, consumers defied expectations and kept spending, prompting many economists to ditch their downside scenarios and forecast on a rare soft landing. In China, ก็เป็นการพูดถึงในเรื่องของ soft landing เกี่ยวกับสินค้าทั้ง export แล้วก็ import เนาะในเรื่องของตรงเนี้ยมันจะมี target ในเรื่องของภาษีเริ่มเข้ามาแล้วรวมถึงสินค้าที่นำเข้าจากอินเดียis dragging along at growth rates slower than previous decades. And this is as the post-pandemic rebound is weighing down by high interest rates. So we're looking at sluggish trade, geopolitical tensions that will hit developing countries hardest. So without giving you a pessimist guide to 2024, we want to look at some of the main pressure points, some of the growth foundations for the future. And of course, there are many elections and expectations on future trajectory. For your social media, you can also do #WEF24. So this is our all-star panel. Christine Lagarde, President of the European Central Bank, Christian Lindner, Federal Minister of Finance of Germany, Mohammed El Jaddan, Minister of Finance of Saudi Arabia, President Tharman Shanmugatam, the President of Singapore, Dr. Ngozi Okonjo-Iweala, Director General of the World Trade Organization, and David Rubenstein, co-founder and co-chairman of Carlyle. So thank you all for joining us. Mr. President, let me start off with you. อันนี้มันไม่ใช่มีแค่ฝั่งเดียวนะก็คือมีทั้งของเซ็นทรัลแบงก์สิงคโปร์เซ็นทรัลแบงก์ของยุโรปแล้วก็เซ็นทรัลแบงก์ของอินเดียด้วย We have to think about it not on a year-to-year basis because the largest challenges to resilience that we face are what's creeping beneath. It's the slow-moving changes that threaten us in a far more fundamental way in the years to come. We know what they are. We know what's happening in the shift in the global ecological balance. We know what's happening in terms of the aging of societies, which we are by and large not prepared for. We know what's happening in the gradual drift towards polarization. These are the real threats to resilience and to human security. And I'm not even talking about the wars, including the stupid wars that we see. Thank you so ก็ much. Madame Lagarde, can you talk to us about ก็ได้พูดถึงว่าก่อนหน้านี้เศรษฐกิจมันค่อนข้างที่จะชะลอตัวรวมถึงก่อนที่จะเปลี่ยนเทอมเดี๋ยวเขาป้ามา And thank you for having me on the panel because I'm a strange panelist actually because I cannot talk about the things that I spend 100 มีบางอย่างที่ป้าไม่สามารถพูดได้ 100% นะครับ I'm a central bank president for the European Central Bank. We have a monetary policy meeting coming up on Wednesday and Thursday. And during 1 week before that, I cannot talk about what I do, what I hope for, what the analysis ป้าบอกว่าลำบากใจที่จะพูดมากเลยตอนนี้ So I thought long and hard. And I tried to identify a few of the trends that we have seen in 23 that will have no impact on our decision next week, and what we should sort of anticipate for the future. And I came around to something that I called normalization. That's what we have beginning to see especially in the end of 23, but towards something that is not going to be normality. So from normalization to non-normality. So what do I mean by that? ก็ป้าก็บอกว่าจะพยายามพูดให้เป็นกลางมากที่สุดนะ Strange, extraordinary, difficult to analyze by many accounts. In 23, we have seen the beginning of normalization. When you look at consumption, for instance, around the world, I'm not talking just about the euro area, consumption is still a driving force for growth, but the tailwind that we had the benefit of are gradually fading. This very strange, extremely tight labor market, still tight, but a little less, and some of the indices that we use to identify the relationship, particularly between vacancies and unemployment, are changing gradually. So less tightness on the job market.
When we look at savings around the world, there was plenty of it. Excess saving, with that excess saving, pretty much in all advanced economies in particular, is coming down. And from this 10% excess saving, we're getting close to virtually zero. So if you combine these two, job less tight, savings diminishing, clearly consumption is not as strong a force as it used to be. That's one thing. The second thing, which is also beginning to normalize, and I hope Ngozi will talk a lot about that, is trade. Trade went down and was massively disrupted by this goods versus services versus good over the course of the last 2 years preceding 23. But it is beginning now to really pick up. And in October, we had global trade numbers that for the first time in many months was up. And the pattern of trade is changing, but I will leave it to my friend Ngozi to describe that better. And the third normalization, and I have to say that, is that around the world, not including the euro area, around the world, inflation is coming down. And we have seen it yet again in November, both headline inflation and core inflation. So that's what I call the normalization that we have observed in 23. And maybe you'll give me the floor another time to talk about how it is not normality that we're heading to. เป็นเรื่องที่น่ายินดีเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนาะเราได้ทำจุดต่ำสุดของอินเฟชันหรือเงินเฟ้อ Thank you. I think Christine has set me up nicely. Let's see if I can move on that. It is true that in 2023 trade was considerably down. Actually, goods trade. We had to revise our forecast มาสรุปคำพูดของป้าก่อน 0.8%. อ่ะอันนี้ก็ผู้ช่วยน้องผู้ช่วยเขาบอกว่าเฮ้ยเราจะทำให้อยู่ในก่อนสิ้นปีนี้ให้ต่ำมากกว่า 1.7% ในส่วนของการ forecast การคาดการณ์ล่วงหน้าเลยว่าเฮ้ยเงินเฟ้อมันต้องต่ำกว่า 1.7% ก่อนสิ้นปี 2024 ส่วนป้าก็ยังภูมิใจอยู่ว่าเฮ้ยตอนประกาศเดือนช่วงประมาณของตุลาเนาะตุลาคมที่ผ่านมาเราก็ทำโลของอินเฟชันลงมาที่ 2.9 แล้วก็ลงมาต่ำสุดอยู่ที่ 2.4 ในเดือนพฤศจิกาBut the problem that I have is the geopolitical conflicts that we now see, the problem in the Red Sea. ตอนนี้ก็มีปัญหาใน global ในเขตพื้นที่ของที่เกิดขึ้นจาก Red Sea ก็คือทะเลแดงที่เยเมนเนาะครับเยเมน that we see around the world and what that may bring. I think there are a lot of uncertainties that make forecasting difficult. However, I'll take a bit of a risk. นี่เป็นการคาดการณ์ที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากเลย 2023 it may not come in at 3.3%, below that, but much better than what we saw in 2023. Unless a major war breaks out, then all bets are off. Thank you, Dr. Ngozi. Minister Lindner, Germany has prospered in parts for many years from buying บางอันก็ฟังไม่ทัน and selling cars to China. All of that is changing also because China is making so many EVs. How do you marry the two? Well, given the historic shocks, อันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลัง economy งานเนาะครับ remarkable resilience, and the German economy has shown resilience as well. Think about the energy situation you have mentioned. We had to reinvent the German energy infrastructure and supply in the last 18 months. And so we have not the growth perspective we are expecting. ก็ราคาเฉพาะภาคพลังงานในประเทศเยอรมนีก็ปรับตัวค่อนข้างที่จะสูงเกิน What will สูง come? ที่สุดในส่วนของเขตยูโรโซน Christine มันมีปัญหาเริ่มต้นมาจากภาวะที่รัสเซียเขาตัดท่อ I would อั say นนี้ก็ are witnessing เดี๋ยวดูราคาทองคำแป๊บนึง and 2023 marks this new normal. Think about the rise of artificial intelligence. We are all อันนี้ก็พูดถึง AI here in Davos.
Think about the ก็ค่อนข้างที่จะมีข้อถกเถียงเป็นวงกว้าง threat of fragmentation we will have to deal with over the next years. The higher debt levels after the pandemic and the energy price hikes, which has shrunk our fiscal space to ทอง finance คำรีเทส transformation. 2030 นะครับ Given the very little growth perspective of the global economy, we have to answer the question how we will be able in the future to finance transition by the private capital markets and how to fight poverty around the world. So for me, it's not normalization, it is a new normal which we have to be prepared for. And has 2023 given me hope, you asked? I would put it this way, it was a call for action because we have to rearrange some policies and probably we see a new need for structural reforms. Probably we are at the beginning of an era of new structural reforms. Minister Al-Jadaan, what do you see as the main risks, compared to maybe the resilience that we saw last year? There are a few things. I think I would just put possibly from what I've heard a little bit of context. I think obviously there are the immediate risks that will be obvious, which is geopolitics, fragmentation, and obviously the debt situation, particularly in low-income countries. And we are talking about them and we realize that they actually pose risks, but that will add to inflation and monetary tightening. But ก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิด to that, ในส่วนของ inflation กลับมาอีกครั้งหนึ่ง also attend to the medium term. I mean, the projections that we have seen from the World Bank or the IMF clearly suggest that this decade would be the lowest growth potential for the world economy compared to the first decade of this century and the second decade. ก็ในส่วนของ IMF ที่คาดการณ์ไว้ค่อนข้างที่จะต่ำเกี่ยวกับการเจริญเติบโตในประเทศเนาะ Statement, I will quote him. He said, "These are projections; they are not our destiny." ก็ฉันก็พร้อมยินดีแล้วก็พร้อมยอมรับคำติชมของ IMF To form our destiny by actually changing the way we do things, by adopting policies that will actually fuel growth. These are very important, and again, in relation to low-income countries. Low-income countries are actually coming under a serious crunch of debt, and for them to be able to grow, they need to invest. And for them to invest, we need to restructure their debt and allow them access to money that they can then fuel their own growth. อันนี้น่าจะพูดในส่วนของประเทศเยอรมนีนะครับที่ทั้ง import และก็ export export ก็ค่อนข้างที่จะน้อยทั้งนำเข้าและส่งออกเนาะ The most important thing I wanted to convey is that predictions made in January about what's going to happen in the remainder of the year is generally wrong. Last year at this time, here and other forums around the world, people were predicting the U.S. would likely have a hard landing, if not a hard landing, a soft landing, but a soft landing implies very low growth. ใครมีคำถามสงสัยก็สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับรอป้ายอย่างเดียวนะตอนนี้นะรอป้ายอย่างเดียว 23, which is much better than anybody really projected at the time. The U.S. has its challenges for sure, but inflation is coming down, and as a result of that, the Federal Reserve is likely to reduce interest rates. พูดถึงลุงละ Federal Reserve พูดถึงลุงพาเวล I think everybody probably recognizes that, and as a result, the Federal Reserve wants to get its rate cuts out of the way before the presidential election is in full steam. Because if you have rate cuts right before a presidential election, it will be seen as helping the candidate who's in the White House because it'll gin up the economy is the theory. And so the Republican nominee would not be happy with that. So ใช่ครับทักมาในส่วนของสอบถามแอดมินเนาะ it will have to get those done ไป relatively. ดูค่าเงิน EU นะครับตอนนี้ก็น่าจะพุ่งละ So you can expect to see rate cuts, and that will probably drive the U.S. economy during
election years, the U.S. economy generally does pretty well. We tend not to be in recessions in presidential election years because Congress spends a lot of money, and the Fed tends to be relatively easy on monetary policy during presidential election years. The biggest risk for the U.S. economy is the ส่วน usual ดอลลาร์ก็ยังค่อนข้างที่จะไม่หลุดโลแต่อย่างใดนะดูทองสิ another pandemic, but it's really like we look at in the mirror and the enemy is us. Because the biggest risk we really have is the dysfunction of the U.S. government, our inability to pass appropriation bills that fund the government on time, the inability to deal with the debt limit issues on time. Those are the biggest things that worry me, whether at some point the U.S. government just can't get these issues done because of the political problems we have in the country. And as a result, I worry more about that than other things in terms of the U.S. economy going forward. We will have a presidential election year, and almost everything every candidate will say will probably not be true about what will happen in the future because they probably won't be able to get done what they say they're going to get done, but it'll be interesting to watch. But David, a number of leaders have expressed concern of what Donald Trump in the White House means for fragmentation, for foreign policy. Right. Is there any way that the rest of the world can Trump-proof their economies? ทั้งโลกคิดว่าทรัมป์จะกลับมาเป็นประธานาธิบดีไหม Probably sell it to somebody else, but it'd be very difficult to do. Clearly, the biggest political change that occurred in the United อาจ States, จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับถ้าหาก predicted, I should เกิด say, การเลือกตั้งในสิ้นปีนี้ outside of the Trump family would have predicted that Donald Trump would be indicted 4 times, 91 counts on various indictments, and that เป็ he's นการเลือกตั้งครั้งที่ 91 ที่มีนายก of locking up the Republican nomination, เขาเรียกว่าประธานาธิบดีเนาะ which is earlier than almost any contested presidential candidate has been able to lock up the Republican nomination. If he is nominated, it'd be the first time ever that a Republican Party has nominated the same person 3 times in a row. He clearly has a following that many of the analysts missed, and I don't think any of the court cases are likely to change his momentum. So I think people should recognize that he's ก็ลุงแกก็บอกว่าฉันคิดว่าถ้าพรรคริพับลิกันที่จะเข้ามาในสิ้นปีนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ยิ่งใหญ่ และก็จะเคลียร์ทุกปัญหา and so ที่เกิดขึ้นเมื่อที่ผ่านมา Joe Biden shouldn't be discounted. Obviously, we have 2 older candidates. People have suggested to me that I should run for president, but I say I'm only 74 and you need to be older to run. So สำหรับโจไบเดนนะครับโจไบเดนเขาก็แก่ขึ้นมาอยู่74 ปีแล้วก็น่าจะได้ election โอ้ลุงใจเย็นจะไปว่าลุงโจอย่างนั้นปู่โจอย่างนั้น out of the 50 voted exactly the same way in each of those 2 elections. Only 5 states voted differently. Those 5 states are Arizona. ผมก็พยายามแปลนะ อันไหนที่ฟังทันพยายามแปลขนาดพยายามอ่านซับแล้วนะ And Wisconsin. Those 5 states are the only ones that voted differently in those 2 elections. Right now, Donald Trump is ahead in all 5 of those states. He lost all 5 of those states last time. Hillary Clinton lost those 5 states as well. Biden won them last time. So if everything will get down to those 5 states, and right now, if the election were held today, it would be difficult to see how Trump would lose that election today, but it's a long way away. And the most important thing you can say about presidential elections in our country is things change all the time, and we won't know for sure probably until about a month before the election where it's really going to go. So, Minister Lindner, how should Europe prepare? And again, how difficult is it as a finance minister to look at models? This is for Minister Lindner. For how difficult is it to look at models? ก็ลุงแกก็แบบโหดอยู่นะ And actually, you don't really know what you're left with in 12 months. But I think we are talking too much about Donald Trump in 2 เดือน Europe. ที่ผ่านมานะครับผมจะพูด And ถึ we ง should เกี่ยวกับ prepare ลุง ourselves โดนัลด์ทรัมป์ที่มี for Donald ใน Trump, doing our European ยุโร competitiveness. ป Doing our homework is the best preparation for a possible second term of Donald Trump, and this includes our เป็น capability แค่ช่วงเวลาที่เคยร่วมงานกันกับโดนัลด์ทรัมป์ being an attractive partner on eye level when it comes to the economic situation and when it comes to a fair burden sharing under the is the best we can do to be in a good partnership with the United States, and then it doesn't matter which administration, if we are attractive, if we เชี do ยร์ลุงทรัมป์มากเลยเนี่ย others, because we have ฉันเชื่อว่าเขาจะบริหารได้ดี it's the best way to cooperate, and this is completely
ทุก for คำถามเขาก็สามารถตอบฉันได้ the election in the United States, doing our homework. Madame Lagarde? I'd love to follow up on what Christian is saying. I think the best defense, if that's the way we want to look at it, is attack. And to attack properly, you need to be strong at home. So being strong means having a strong, deep market, having a real single market, and we should be expecting some suggestions by Enrico Letta, former Prime Minister of Italy, who is in charge of producing this report on how we can deepen and improve the functioning of that อัน single นี้ก็พูดถึงสินค้าต่างๆใน economic market เนาะ zone in the world, but which is not completely a single market yet, as many CEOs, I'm sure, experience on a daily basis. And we should, more ไม่ importantly, ว่าจะมี CEO เท่าไหร่รวมถึงการส่งออกและการสร้าง invested in a capital market union that actually functions efficiently to rally the investment that we พ badly วกเขาเหล่านั้นล้วนมาลงทุนแล้วก็เพิ่มศักยภาพในเขตยุโรป time on fossil fuel, but less so, as was indicated in the last COP28, and moves towards renewable, where investment is badly needed. May Dr. Ngozi? I add just one little aspect because ป้าพยายามเบรกนะพยายามเบรกคนเชียร์ลุงทำ I'm concerned that some policymakers in the European Union tend to follow the United States to subsidize almost everything. But we have to avoid a subsidy race we cannot afford. I'm curious of the next US administration can continue the way they support their economy. I wonder if it's sustainable to pay so high subsidies. But what we have to do is to improve our framework conditions for our economies and to make further progress in capital markets union. Our competitive disadvantage compared to the US is not subsidies, it's the function of our private capital market. Mr. President, Singapore is, of course, a country that does well when the world is working well together, less well when China and the US are falling apart. So what's your take on this US-China stress? Well, I think the US-China relationship is the central axis of tension when you look at the largest problems we face in the world. And it has to be refashioned into the central axis of partnership. They look at each other fundamentally as adversaries, and then they look for opportunities to cooperate within that framework. It has to be flipped around. Fundamentally, they have to be partners because the challenges that they both face are the same. Climate change, a lack of global order, a breaking up of the global trading system. They're challenges that both of them face and both of them will suffer for it. And the two are absolutely essential to any solution, to climate, to peace. อันนี้ก็พูดถึงการก่ออาชญากรรมข้ามชาติเนาะ You can argue, you can badger, you can ensure fair ก็ competition. ถ้าเรียกกันบ้านๆก็พวกกลุ่มกบฏ There's a way of dealing with each other that's consistent with the principles of openness and fair play. But we've got to flip things around where you're not fundamentally adversaries to one where you're fundamentally partners and then you argue about specifics. That's the fundamental repositioning that's required. So it's not just about a pause in the relationship, it's really about a repositioning in the relationship. Dr. Ngozi, if we move it forward, there are 3-4 pillars that we need to put in place to foster growth. ก็เขาก็ถ้าอ่านโดยรวมนะครับก็ยังคงมีความคิดที่อยากจะสานสัมพันธ์มากกว่าการที่จะ Well, โจมตีกันเนาะ I just want to say that I strongly support what Christian and Christine said. I think the best way to be prepared for any eventuality is to focus on those things you need to do anyway. For me at the WTO, I don't fret about who is going to come or what is happening. Maybe that's an overstatement. But in a way, it's focusing on what do we need to do to strengthen and reform the organization so that whatever the circumstance, it will be able to deliver what it's supposed to deliver for people.
So if we keep doing that, I think that's a strong answer, a bit of offense in that regard. But with respect to what are the pillars we should look at for restoring growth, I think that's a very good conversation because we focus a lot on the pessimistic things that might happen. But there are some bright shoots that I want to talk about on the trade side. First, I want to mention that in spite of all the uncertainties that we talk about, and I pointed to in the beginning, trade has been largely resilient. It is because of trade that Europe was able to find other sources of energy from the US and the Gulf and elsewhere to make up for the withdrawal of energy from Russia. It's because of trade that 35 countries dependent on the Black Sea region from Africa were able to find alternative sources of grain fertilizer. So trade has been a force for resilience. And there are some bright spots in trade that we need to be conscious of. There's digital trade and services trade is growing fast, especially digitally delivered services trade, growing at 8% per annum. And that is a very, very interesting thing because now we're all talking of digital platforms, AI, and this is a positive sign. เราคิดว่าการค้าระหว่างดิจิตอลและการบริการที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว Service Street ที่มีการจัดส่งการเจริญเติบโตดิจิตอลมีถึง 8% นะครับ At the margin. Green trade has tripled from 2000 to now, tripled in value to $1.9 trillion. That's another opportunity. And finally, I want to say that the reshaping of supply chains, I see that as an opportunity and not a challenge. And when you see it as an opportunity, it could help us look at other sources of growth. If you take just one supply chain that we talked about here, the critical minerals and critical raw material supply chain, we have the possibility that these critical raw materials are found in many developing countries who did not benefit as much from the first phase of integration into the global economy. There is now a chance to bring them in through developing these supply chains in place because they have two advantages, not only the raw materials, but also green energy. So combining those two, and I'm glad to say that Chancellor Schulz and Europe has caught on to this, you can go to Africa or Latin America and develop these supply chains, bring in new sources of growth, create new employment, lift people up from poverty in these countries. So those are some good opportunities that are out there, some hope. David? On trade, อันนี้ป้าเขาพูดถึงนะว่าตั้งแต่ปี 2000 ที่ผ่านมา กลุ่มที่เติบโตที่สุดก็จะเป็นในกลุ่มของเทคโนโลยี แต่ทางแอฟริกาเขาก็ยังค่อนข้างที่จะยากจนกันอยู่ทำไมไม่เอา 1.9 ล้านดอลลาร์ที่ได้จากตรงนั้นมาพัฒนาฝั่งนี้บ้าง current Congress, and I don't think it's going to change for a while, no matter who the president is, unfortunately, because trade is often seen by certain constituencies in the United States as favoring jobs offshore and not really is not popular at all. Even Hillary Clinton, when she was running for president, was against the TPP, even though it had been negotiated by a Democratic administration in which she had served. On U.S.-China, U.S.-China is the most important bilateral relationship in the world. There's no doubt about it. But there is no political benefit in the United States about saying anything beneficial or good about China during a presidential election year. So President Biden and President Trump, I don't think, or either one are going to say we need to have closer ties with China and I'm going to be nicer to China than I was before. It's just not going to happen during a presidential election year. Hopefully, after the election's over, the progress that's been made recently at the APEC meeting can see something blossom, but I don't think you'll see anything blossom before then, though hopefully the Chinese will provide some pandas again to the United States, which we desperately would like to have. ไม่ว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีก็ตามนะครับอย่าเพิ่งเสียดายเพราะรอบนี้เพิ่งเกิดแค่เขตเดียวก็น่าจะต้องรอลุ้นให้เกิดครบทุกเขตก่อน First of all, I would like just to follow up on this. I was talking to a U.S. friend yesterday about almost the same subject, and
I asked him whether he is optimistic, and he said, well, at least it is only 4 years, and someone else will come. So it would be interesting to see what is going to happen in the next 4 years. But more seriously, I think what needs to be done is ผมถามเขาว่ามองโลกในแง่ดีหรือไม่ เขาก็ตอบได้ว่าดี อย่างน้อยเขาก็อยู่แค่ 4 ปีเท่านั้น คนอื่นจะมายังไงก็ช่าง แต่ก็น่าสนใจว่า 4 ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่ก็จริงกว่าที่เขาว่า Saudi is doing. But from experience, what we have done in the last 7 years actually helped us significantly in our resilience to deal with the multiple shocks that we are facing, including what the current situation, geopolitical tension. So structural reforms are critically important. Local revenue mobilization is actually very important for countries. And obviously, the support of multilateral development institutions to catalyze private sector investments in developing nations, and particularly low-income countries, is very critical. Catalyzing that is, I think, will be, and I'm actually very optimistic with the reform that the World Bank is doing, and actually bringing MEGA, ราคา IFC, ทองคำนะครับตอนนี้ก็ and เริ่ their มเบรก own แล้วนะ IBRD and IDA ก็ขอให้หลุดนะ together ครับ to make sure that they provide that support เดี๋ยว and รอป้ายอ catalyze ย่างเดียว more private investments in low-income countries. I think this is promising, and I would love to see some results actually this year. Mr. President, you worry about something that we're not really talking about, and this is fiscal spending. ก็ถามอยู่นั่นแหละว่าใครคือประธานาธิบดีที่ดีที่สุด คุณมีความคิด ที่จะกังวลอะไรเกี่ยวกับ Most important การใช้จ่ายการคลังบ้าง and most neglected รอบนี้ใครพูด area of public policy is fiscal reform. Christian spoke about the already very high debt levels, so we're starting in the wrong place, and we're going to have to address challenges in the future that are going to have to require more fiscal investments. We're neglecting the issues because it's never pleasant to talk about raising revenues or raising taxes. It's never pleasant to talk about redirecting subsidies. ก็พูดถึงระดับหนี้ที่สูงมากขึ้นเราจึงเริ่มต้นที่ค่อนข้างที่จะผิดเกี่ยวกับการท้าทายในอนาคตอีก 4 ปีหลังจาก And เลือก even ตั้ง the most major international tax reform of recent years เพราะมันพูด through the ไม่ได้เลยว่า G20 การเพิ่ม was รายได้ really หรือ about something very การเพิ่มภาษี small มันไม่ใช่ to เรื่ do อง with ที่น่า corporate ยินดี taxes and rearranging and reallocating corporate taxes. It's a very small issue compared to the challenges we really face. The big issues are, how do we address the climate transition? How do we address the needs of aging societies and broken social security systems? And how do we address a challenge of a AI era and ensuring that populations can cope with it and benefit from it? It's all going to require the public sector. So if I just take the first, เราจะตอบสนองในอนาคตความ there ต้อง is การ no ของสังคม realistic สูงวัยและ solution ระบบป้องกัน to the ที่ climate transition สังคมที่ค่อน that ข้างที่ does จะแต not ก involve แตก a หักกัน globally และเราจะ coordinated จัดการ system ความ of ท้าทาย carbon ในยุคของ taxes. AI ที่เพิ่ง There's no realistic เข้า or มา fair ได้อย่างไร solution that does not involve a globally coordinated เราสามารถที่จะ system รับ of มือ carbon ได้ประโยช taxes. น์ And จากมัน Ngozi at the WTO is ก็ต้อง coordinating การ this ความ with มั่ง several คั่ง other ให้ international แก่ภาครัฐ organizations. It's still นั้นหาก early ผม days. เป็นคนแร There's ก a perception that it's unjust, it's unfair, it'll lead to inflation. In fact, quite the contrary. If we don't do this, the countries that will suffer most ultimately are the developing countries. They're going to be the worst affected by climate change. If we don't do this, it's ordinary vulnerable communities that will suffer the most. What we need is a system of carbon taxes coupled with subsidies for vulnerable households and a stream of funding for the developing world to allow them to engage in investments in mitigation and adaptation that สิ่งที่เรา allows ต้อง them การ to ส่วน keep ใหญ่คือ growing. ระบบภาษี And that's a ที่ real opportunity. ภาษี It's คาร์ a บอน fair ควบคุมไปกับ solution, การ and อุด it's หนุ the นครัว only เรือนที่ realistic เปราะบาง solution. แหล่งเงินทุน And we สำหรับประ can't เทศที่ keep ducking it. กำลังพัฒนาเพื่อให้ Second, พวก there's a เขาได้ huge มีส่วนร่วมในการลงทุน และบรร opportunity เทา of redirecting และปรับตัวใน subsidies. The ยุค IMF has ที่ estimated ค่อน that ข้างที่จะไม่ค่อยดี about $1.3 trillion พยายามแปล is spent each year in fuel subsidies. พูดถึงดอลลา That's ร์ about 5 times ดอล more ลาร์ the ที่ฉัน amount of ใช้ในแต่ subsidies ละ that ปี goes เพื่อ into อุดห green นุนเชื้อเพลิง technologies and green energy. ไปดู We've รา got คา to น้ำมันนะ redirect it. Redirect those fuel subsidies to helping vulnerable households, to helping firms to adjust, and to spurring renewables and other green technologies.
That's a major redirection. It's fair, it's sustainable, and it's realistic. It has to be achieved. The third issue that's maybe the most neglected is preparing for an aging society with confidence. And it means rejigging in significant ways our social security systems and healthcare financing systems. It's not sustainable. Too many people who don't need support are getting support, and too many people who need support the most in healthcare systems are not getting enough support. So there has to be a reshaping of that curve of subsidies within การ healthcare เตรียมพร้อม to benefit those เข้า who สู่ need สัง it ค the ม most. สูงวัย There อ has ย่าง to be มั่น more ใจและ spending มี on การปรับเปลี่ยน preventive ระบบสังคม or preemptive ทางการเงิน healthcare การ spending รวม to ถึง help ค่ารัก people ษา stay พยาบาล healthy ที่สำคัญ for as long as มัน they จะทำให้ยั่ง can, ยืนกว่า rather ไหม than wait for the very เพราะมี expensive คนจำนวนมากที่ได้ occasions รับ when กา they ร have ส to นับ end สนุ up น in hospital, แล้วก็ particularly for acute บางคนก็ได้รับสนับสนุน So มากเกินไป fundamental reform to healthcare and fundamental reform to labor markets to allow people to stay engaged at work if they wish for as long as possible. Those are very important shifts in social policy. So we have to get real. The challenges we face are different from the past. We're not going to address them by just tinkering around the edges with rearranging corporate taxes and the like. It requires raising taxes to take on the climate transition. It requires redirecting อันนี้ subsidies ก็พูดถึง to นะครั be บ fair ในเรื่องของ ensure ภาษี that นิติบุคคลและก็ as we ภาษี age, ส่วนบุคคลที่ค่อนข้างที่จะปรับ no เป one ลี่ยน is vulnerable. แล้วก็เปลี่ยน We can แปลง actually ตาม sustain high ส quality ภาวะ healthcare ต่าง systems and social ๆ ก็ security ทำให้ประ systems. ชาชน It เริ่มเป็นห requires มัน change. อันนี้ก็ And we discuss งง this อยู่นะ very rarely. We have here 5 current and former finance ministers who've gone through years of discussion at the G20, at the IMF. We spend a lot of time talking about monetary policy. We spend very little time talking about fiscal policy reforms for a more secure future. On that, can I just say on that point, fiscal reform in the United States, very difficult to do. We now have $34 trillion of debt, $34 trillion of debt. The interest on it is approaching our defense budget. And if we don't resolve this in the near future, something's going to happen to the dollar. The dollar has been the only reserve currency for quite some time. But if the United States can't get its fiscal act together, at some point, people are going to do what they did to the British pound and the Dutch guilder years ago when too much money was borrowed by those countries and ก็ their ลุง currency เขา didn't ก็พูด become ถึ as งว่านี่ valuable and therefore 34 ล้าน lost ดอ its ลลาร์ reserve ที่ status. มาด้วย The กับ U.S. ดอก doesn't เบี้ย have any นะครับ real ใกล้ถึงงบประมาณ challenger right ที่ now เรา to กำหน reserve ดไว้ currency หากเราไม่ status แก้ for the ไขหนี้ dollar, ใน but it will if it ณ keeps ขณะ doing นี้ what it's doing. We have ในอนาคตอันใกล้อาจจะ 122% of มี our GDP in debt. And we เห are ตุที่จะเกิด each ขึ้น year กับ our budget เงินสกุล deficit เงิน is ดอลลาร์ probably อาจจะ about เป็นสกุลเงินเดียวที่ 25% ส of งวนไว้ our spending. ใน We โลก just ก็เป็น can't ได้ keep doing that, but there is nobody in the United States government that I see is really seriously addressing that problem, but it will be a big problem in the not too distant future. Thank you, Dr. Ngozi. Well, maybe you're pointing to me because I was nodding so much when Taman was talking, and that's why he's a favorite. I mean, we have to look at what we need to do on the fiscal side to finance the green transition. The money พูด isn't ถึงดอล coming. ลาร์ปุ๊บเดี๋ยวดู The แป๊บ amounts นึง are huge in the trillions พันธ needed. บัตรเด้งกันหมดเลย You know, you take Africa, for instance, it needs $190 billion แต่ราคาพันธ to บัตร finance เท per ขาย year, นะดอลลาร์เดี๋ยวดอลลาร์ก็ up จะ to แข็งค่าละ 2030 to finance the green transition. พูดต่อ What พูด is ต่อ it getting now? กำลังมัน Minute amounts. How is it going to be raised? So we have to think of sensible things like, how do we raise that money? So that's one. The second is business. They're facing a lot of regulatory fragmentation. อันนี้เราก็บอกว่า There เรา are ต้องกู้ 73 ยืมเงิน different อย่างเดียว carbon เหรอเพื่อที่ taxing and จะมาท pricing regimes in ำ the ธุร world กิจ today. แล้วก็เกี่ยวกับการ They ที่ are เราจะ confused. ระ When ดม they go เงิน from one country จาก to ที่ the ไหน other, เพื่อที่ให้ธุรกิจ they have ใน to think สองธุร about กิจ a เรา different ที่เผชิ way ญ and การ a different ค่อน system. ข้างที่จะชะลอ So ตัวอ how ย่าง do มา we ก bring this together? So if we have a common methodology or framework for a global carbon pricing regime, I think that will help. And then we can use some of those resources that would be raised to help finance the green transition in those vulnerable countries that don't have the resources. So that was why I was nodding so vigorously. And I think developing countries need to get behind it. We've now, the international financial institutions have all been working on this in parallel. The IMF, the World Bank, the WTO, the OECD.
And finally, we are coming together in one task force to try to see if we can put ไม่ all ว่า our IMF ธนาคารโล energies กหรือ together and develop WTO a common methodology or OECD framework. นะครับใน We ที่สุด know เขาจะมา that รวม not กัน every เป็นหน่วยเดียว country is เพื่อ going ที่ to จะทำ have ให้ a carbon price or tax. ทั้ง The หมดมัน US เป็น will เรื่อง never ที่ do ง่าย it. ได้ไหม They will approach it through regulation and subsidies and other means. But once we have a common framework, we can all measure what we are doing against that. And more importantly, we can transfer some of the resources raised to help finance the green transition. So thank you for raising that, Tama. Yeah. Dr. Ngozi, I know you have to leave in a couple of minutes because you have an important meeting. So a very quick question to you. Why has it been so slow? Is it because we're distracted with other crises? And are you confident that actually all of this is going in the right direction? Well, it's so slow because, I mean, when you talk of raising taxes or prices, it's never a popular subject anywhere. As Taman said, you have so many former present finance ministers on the panel, and we know what this means. It's politically difficult to talk about raising taxes. ป้าบอก It's มัน also ช้ามากนะ politically ที่ difficult to phase เพิ่ง out จะมาเพิ่ม subsidies. ภาษีเพื่อเซอร์ไพร We ส์ tried it มัน when ไม่ I ใช่ was หัว a ข้อ finance สำคัญที่ minister in จะมาพูดถึง Nigeria. ณตอนนี้ And we wanted to phase out ดัง our นั้น subsidies. We คุณโท went มัส halfway. บอกว่า But it was very คุณมีรัฐมนตรี politically กระทรวงการคลังในปัจจุ sensitive. บัน So that is why you นี่ don't คุณค hear วรที่ great จะตั้ง enthusiasm คณะ when you พิจาร talk ณา about raising taxes or phasing out subsidies. But เรา I รู้ think นี่ห the มายความว่า world อย่างไร will มัน need เป็น to เรื่อง take ยาก some ที่จะพูด hard ถึงเรื่องภาษี decisions. You cannot have a ในเรื่อ situation ง in ของ which you กา have รเมือง $1.2 trillion in fossil fuel subsidies. A lot of it is in developed countries, by the ก็ way. 1 Not ล้านล้าน developing. ดอลลาร์ที่ And then we are trying to look for peanuts for a loss ค่อน and ข้างที่จะ damage บอกว่า fund. เกี่ยวกับที่ไปอุดหนุน You have น้ำมัน over เชื้อเพลิงฟอสซิล 600 ก็คือ billion in trade ใน distorting ส่วนประเทศที่พัฒ agricultural นาแล้ว subsidies. And we are looking for peanuts for a loss and damage fund. When we get 200 million, we're all happy. We need to take those hard decisions, but they are not being done because it's politically difficult, and politicians will look at the short-term horizon. They want to be re-elected, right? That's the problem. Thank you so much, Dr. Ngozi. I know you have to go. Minister เหนื่อย Al-Jadaan. อยู่นะ I think few points, and ป้าพูดดีกว่า I listened to Mr. President, and we spoke briefly before we came on stage. I would like, first of all, I think let us agree that climate change is real. Risks from climate change are real, and we should work all together to find solutions that would help the planet and the livelihood of people. I think we are all in agreement. I remember in 2014 when Paris Agreement was reached. Developed nations have committed $100 billion annually for developed countries to deal with climate change and for them to transition out of carbon-intensive energy. What have we seen so far? Almost zero. Almost zero. And I can understand Mr. President's enthusiasm about carbon tax and how it may change the equation, but then he linked it to two things. Subsidies to those who are in need. I agree, whenever you raise cost on your community or others, you need to look out for the less fortunate and provide social safety net. Agreed. The second caveat, Mr. President said, is we need to find a way that we channel part of that to low-income countries. We tried that and it failed. Now, so trying something else similar to what you have tried before and expect different results, it's very difficult. There are a lot of political resistance from developed nations. Politically, internally, I mean, we have heard just now some of the comments. So to say that we will put the tax, but then we will direct some of it to low-income countries is going to be วั very นนี้ก็พูด difficult ถึงแต่ politically, ภาษี extremely คาร์บอนอย่างเดียวเลย Third, I would just remind ourselves that while we are enjoying the heated conference place here, there are over 600 million people in Africa that have no basic electricity.
not intermittent, basic, absolutely no electricity. So to say to them, go and eat cake, why are you looking for a bread, is hypocrisy, in my opinion. They have their own endowment. We should help them get that endowment from under their feet. Gas, for example, let them fuel their own transition. Allow them to use their own endowment. Help them to use their youth, empower their youth, reskill their youth, train their youth. That is really what is going to change Africa and other low-income countries. Thank you very much. Thank you so much. Minister Lindner? ก็แกก็บอกว่าI hope nobody ฉันจำได้ตั้ง tells แต่ปี my coalition 2014 นะว่า partners ที่ฉันได้ and ระดมเงิน colleagues in ช่วยเหลือ cabinet เกี่ยวกับกอง that ทุน we เชื้อ are เพลิง here ในประเทศ considering ปารีสเนาะ raising taxes. ตอนนั้น would ก็ cause ทำให้ serious problems เกิด for me มลพิษ domestically. ทางอากาศและก็ Seriously, ความ I would แปร like ทางด้านภูมิ to widen the perspective a bit. ภูมิศาสตร์ I completely แล้วก็ share สภาพอากาศที่เป the ลี่ยนแปลง idea of fighting ดังนั้นฉันคิดว่า global warming การขึ้นภา by ษีคาร์บอน ambitious เป็น action. อะไรที่ค่ But อน we ข้าง should ที่จะยาก think about รวมถึง the การ right คัดเลือกประธานาธิบดีที่ methodology. ใกล้ I จะมา think ถึง there อี is ก an alternative to carbon tax, and the alternative is a carbon market. In Germany, it is extremely costly to avoid further emissions. And I wonder if the same amount of money we have to spend in Germany would have an even better effect on other places, at other places on the world. For example, to invest in electricity production in Africa with renewable energy as part of a compensation of German steel industry and for their emissions could have globally better effect with lower investment. And it doesn't matter where carbon dioxide is emitted, it is a global challenge. So probably we should ask OECD to work on a common framework for a global carbon market, as they did successfully on the global minimum taxation. If I'm allowed to, I would like to add a second remark. To finance all our needs for transition, fighting poverty, and to prepare for the aging societies, I think there's one solution. Given the demographics, given the investment needs, I think we have to foster our productivity. And this is why I'm advocating for structural reforms in the labor markets, in technology, cutting red tape, being more competitive when it comes to corporate taxation. And well, obviously, I'm talking about the reform agenda of Germany, but I think others have to face similar challenges. We in Germany, we have to do our homework, and probably we are part of a model because others have similar challenges. We had to solve our debt and deficit issues, which has made me becoming the loneliest minister in cabinet, but we succeeded to solve our debt issues, and now we have to strengthen the supply side. And I know what some of you are thinking. Germany probably is a sick man. Germany is not the sick man. Germany is, after a very successful period since 2012 and these years of crisis, Germany is a tired man after a short night, and the low growth expectations are partly a wake-up call, and now we have a good cup of coffee, which means structural reforms, and then we will be continuing to succeed economically. Thank you so much, Minister. We only have 5 minutes left, so I'm going to call on Madame Lagarde, and then David, President and Minister. So thank you very much. I would like to
flag a couple of areas where I think there can be hope and there can be trust if we deliver. And I'd like to start with two observations as a follow-up to Tarman. Your point is well taken about taxation, Tarman, but you have in this panel, in the discussion we're having, a good example of how difficult it is. Because tax issues present a huge heterogeneity. Whether you're sitting in one country or the other, you can have a tax burden of 50% of GDP or 10% of GDP. And you're starting from a completely different picture. So that should be taken into account. Second, there are currently instruments that have been laboriously negotiated at the OECD level to put in place those two pillars, one that institutes a minimum corporate taxation, and the other one that proposes to allocate profits of large corporates around the world on the basis of where the activity is generated. These agreements have been approved at the OECD level. They just need to be ratified. So it's there. Let's get on with it and move, because otherwise we will move to more fragmentation of tax, and we are seeing it with the carbon tax border adjustment here and there. And that would be more cacophony ก็ added to พูดถึงใน the เรื่อง risk ของ that ป we ระเด็ see. น And ใน that การแก้ไข takes เกี่ยวกับ me ภา to ษี my ปลา second แซลมอน area where แต่ I think ก็ there is hope. If คุณ we ไม่ได้มีตัวอย่างใน I'm การอ sorry ภิ that ปราย I'm นี้ going เรา to มี have to ตัว go อย่าง because it ที่ touches on trade. เราสามารถ Everybody will agree, no มี matter ภา how ระ much we ภา talk ษี about ได้ถึง 50% deglobalization, ของ that GDP หรือ globalization 10% ของ had GDP massive เริ่มต้น positive impact in pulling people out of poverty, hundreds of millions. If we listen to การจะเก็บ Ajay ภาษีเป็น Banga from the World Bank, การประการหนึ่งที่จะเสนอใน this การจัด virtuous path on which we were สรร heading ผลกำ is ไร now at ของ best บริษัท stable, ขนาด at ใหญ่ worst ที่มีทั่วโลก declining, more poverty โดยพิจารณา than จาก less กิจกรรมที่สร้าง poverty. ข้อเงื่อนไข Well, if we ใน look การ at trade ได้รับ and the การอนุมัติ decoupling ระดับ or the de-risking, OECD however we want to call it, it implies two things. One, there will be different and new sources of supply and new patterns of trade, number one. Number two, because there is more vulnerability associated with supply, it may well be that the cost will be higher in the long term. And maybe that's not such a bad thing. Maybe we've been relying on this principle of efficiency over security a little bit too much, assuming that everything had virtually no cost, assuming that labor cost had to be minimal and reduced over the course of time. Well, this can change, and maybe can change for the better, to bring those people who had the benefit of globalization and were taken out of poverty, also out of this recessing poverty that is at risk of bringing some of them back down again. So I see a lot of positives on those two fronts. I had a few other items, but I'll save them for next year. David ก็ and เชื่อว่าต้นทุนที่ President of my ค่อนข้างที่ country, จะปรับตัว ask not ค่อนข้าง what the สูง World แล้ว Economic ก็ Forum can do for you, ใน but what ระยะ you ยาว can do for the World Economic บริษัทเหล่า Forum. นี้อาจจะอยู่ Now, ใน what do I mean by that? สามารถรับมือ The กับภา purpose ษี of the เหล่านี้ forum, ได้ and I can't speak for it because Klaus is the person who is really the most responsible to be ป้า able to ก็ speak อา for it. ศัย But บอกว่า I อย่างนี้นะ I อัน can นี้ say พูด that ถึง the ประเด็น purpose ภาษี of นะครับ for this purpose is to inspire people. What we've tried to do in this panel and in other panels around the World Economic Forum is inspire people and educate people. And hopefully when you go back to your country, you'll educate yourself about some of the things that we talked about here that you might be inspired to learn more about, and try to pick one issue of the ones we talked about where ส่วน you ใหญ่ make พูดถึงเรื่อง yourself ภาษีหมดเลย not only well educated about it, better educated than now, but try to make some difference in your own country to try to bring some forward some of these ideas. Because the only way we're really going to be effective at the World Economic Forum is we have people that come to the sessions, and those people are ก็สวัส watching ดี on กับพี่เปิ้ล streaming. ที่เข้ามาใหม่ They ด้วย are นะครับ going to take these ideas and do something useful with them by working in their own countries to kind of educate people about these things. And that's what I really hope all of you will do, is take something away from this session and say, I am now inspired to learn more about this issue or that issue, and I'm going to try to do something in my country to make it more likely that that will happen. Thank you. Thank you. In 30 seconds or 1 พูด minute, ถึง Mr. การ President, เก็บ what ภา are ษี you เกี่ยว positive กับ about? น้ำมันปุ๊บนี่ก็ย่อเลยนะน้ำมันนะ I agree entirely that we need แต่ทองไม่ย่อ carbon นี่ดิ markets. That itself is a complex endeavor, but we need to develop it and we need to make it global. It's not a substitute for carbon taxes for a very simple reason. Governments are going to have to invest significantly more than they've invested before. ก่อนที่จะมีการเก็บภาษี We want the ควร private sector to คิด fund และไต่ most ตรอง of the ให้ดีนะครับ transition, government หรือรัฐ but บาล about a third of the investment is going to have to come from Yeah. government because of externalities and other reasons. Yeah, It has to be funded. It ไม่ has พู to ด be อะไร funded. ที่แบบไม่มี And ผ we ลกระทบ can't, ต่อตัว there's เอ no งนะ magical thinking here.
Funding requires taxes of one form or another. The alternative is more and more borrowing, which Christian will be the first to agree, is not sustainable. So let's not duck the issue. Our real challenge is political. It is unpopular to raise any taxes. You have to design taxes together with subsidies so as to make it acceptable and fair. And that's the task of finance ministers. And we've got to coordinate this as much as possible globally so there are no leakages. Design taxes and subsidies so that we can get ahead on this, invest at a higher level, and make it fair for ordinary people. The developing world, I quite agree with both Al Jadaan and Christine. It is an opportunity. We have the opportunity, in fact, of growing green energy-powered industry in parts of the world which have lots of sun and wind. We have the opportunity of shaping growth strategies that are sustainable, but it's going to require investment. It's going to require support from the advanced world, going to require a much ก็ enhanced เตือน role ป้า for the นะครับว่า international เพื่อ financial ไม่ให้การเกิดการรั่วไหล institutions. ป้า We can ควร achieve it. มัน So ควร all เป็น I'm saying โอ at the กาส end of the day ที่เรา is ควรมีโอ our กาส political antenna ในการเติบโตในอุตสาหกรรม have ในการ gotten ขับ too เคลื่อนพลังงาน short. สีเขียวในบางส่วน We're ก็ all คือ looking at the EV next elections in a โล whole กที่มี range แส of งแดดและแรง countries. ลมมากมาย เราสา And มารถ the หาโอกาส consequence จาก if we carry ตรง on นั้น that way ได้มากกว่า is พลั going ง to งาน be much ฟอ more สซิล pain in future and เรา a จะต้อง much สนับส higher นุนโลกที่ hurdle มีความก้าวห that น้า we และ need การ that ขับเคลื่อ future น politicians เค will รื่องบิ need น to ที่ไม่ cross. ค่อยอันตราย So มาก let's เท่าไหร่ start moving now, face things in realistically, make sure that it's fair and just, and avoid piling up a large problem for the future. Thank you so much, Mr. President. You got the optimistic guide to 2024 and the pessimistic guide to ตามความเป็น 2024 and จริงให้ beyond. แน่ Thank you ชั so ด much ให้มันดี to และหลี all ก of เลี่ our ยง panelists. สะสม And ปัญหาไว้ I would love if the และ audience เป็น could แนว also ทา stay ง in their ใน seats. ปี Also the 2024 panelists, นี้ because it's my great แล้วก็ pleasure ในอนาค to ตด้วย welcome นะ on ป้า the นะ stage the President of the World Economic Forum, Borge Brende, for the closing remarks of this 54th World Economic Forum. ยังเอ่ยหัวข้ออะไรต่อไป Thank you very much to this excellent panel. I think you revived a bit of optimism, but also a lot of realism. I remember when I was a young student in economics, it was said that if you bring 5 economists in the same room, there would be 8 different opinions. I think we could get some real consensus takeaway from this panel, especially when it comes to rebuilding trust. And that is also the theme of this annual meeting. So on behalf of our chairman, Professor Klaus Schwab, managing board, including myself, I would really like to use this opportunity to thank you for your active participation in the World Economic Forum's 54th annual meeting in Davos. This year's meeting came at a critical and complex moment, not only for the world, but for each person in it, something that was also alluded by the panel, also underlining the importance of inclusion. Rising global temperatures, a still fragile economy, and a deteriorating security landscape are challenges that are not bound by borders. They affect us all. There's no longer such a thing as a ออกมา country, แค่ขอบคุณนะครับ company, ตอน or นี้ครั้งที่ community 50 insulated และ from การประ global ชุมครั้งที่ shocks. And when it ที่ comes to leveraging Dallas opportunities, it is not possible ก็พูด to ถึง do ความวุ่น so วายของโลกที่ alone. ผ่านมา Yet, มันมีความ we ลับ know ลึ the กลับซับซ้อน foundation of เพียงใดเนาะ cooperation, แต่สำหรับโลกนี้ก็ขอบคุณ has นักเศรษฐ been ศาสตร์ทั้ง eroding 5 ท่านที่ in เข้ามา recent ร่วม years, ในการป which ระ is ชุมในรอบ why นี้ this week's meeting on rebuilding trust has been so important. Leaders from around the world, from the public and private sectors, and from across generations gathered to show what can be achieved by working together. And I'm really heartened to see the impact. The annual meeting hosted 3,000 leaders, including 350 heads of state and governments and ministers. The presence of top government leaders
alongside major CEOs across all industries, fostered a new spirit of solidarity and cooperation, even among those with differing perspectives. It enabled the forum to continue its tradition of providing a space for diplomacy. More than 80 national security advisors from governments and international organizations met in Davos ahead of the meeting to advance a blueprint for peace, and world leaders voiced their support for President Zelensky and Ukraine. We hosted leaders from across the Middle East with the aim of supporting efforts to lower tensions and advance a path to peace. The forum's Friends of the African Continental Free Trade Area launched the first ever private sector action plan. We convened leaders from the Western Balkans and the EU who reiterated their commitment to a common European future underpinned by regional growth and stability. And the humanitarian and resilience น่าจะจบแล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็อย่างที่ว่าเนาะตอนนี้เขาก็พูดจบไปละมีพูดถึงการขึ้นภาษี อันนี้ประเด็นสำคัญแล้วนะ ภาษีถ้าหลังจากจบการเลือกตั้งภาษีมาแน่ภาษีในเรื่องของน้ำมันภาษีในเรื่องของธุรกิจ รวมถึงการวิเคราะห์และการคาดการณ์ว่าใครจะแต่ส่วนใหญ่เชียร์ลุงทำมากเลยใครมีคำถามสงสัยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้ทองก็ไม่ลงดอลลาร์ก็ไม่ย่อรุนแรงนะดอลลาร์ย่อนิดเดียวแต่ทองคำเด้งขึ้นมา7 เหรียญแถมป้าก็ออกมาพูดถึงถ้าขึ้นภาษีกันขนาดนี้ก็จะเหลือเพียงสกุลเงินเดียวก็คือดอลลาร์ที่จะอยู่บนโลกนี้ได้ดังนั้นเราก็อย่าไปหาช่องโหว่เกี่ยวกับภาษีเลยแต่สิ่งที่สำคัญเราควรที่จะขึ้นภาษีคาร์บอนมาจากอะไรบ้างไม่ว่าจะอุตสาหกรรมที่ปล่อยกระจายความเขาเรียกว่าปล่อยควันออกมาเนาะรวมถึงรถที่ใช้พลังงานคาร์บอนหรือว่าพลังงานฟอสซิลนั่นแหละแต่ก็ปวดหัวอยู่นะป้าอยากพูดมากนะแต่ก็บอกว่าพูดได้ไม่100%ก็พยายามจะพูดให้เป็นกลางแต่พอถึงลุงโจกับลุงไบเดนปุ๊บป้าก็พยายามเป็นกลางตลอดนะครับวันนี้ให้ข้อคิดเห็นได้ดีเหมือนกันเลยเกี่ยวกับเรื่องการขึ้นภาษีเพราะเป็นนโยบายหลักของลุงทรัมป์รู้สึกว่ามารอบนี้จะแอนตี้ลดใช้น้ำมันนะก็อย่าลืมถ้าขึ้นปุ๊บตรงนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะเด้งพยายามขึ้นราคาน้ำมันแต่ถ้ามีการเข้าซื้อน้ำมันอยู่เรื่อยๆก็อย่างว่านั่นแหละมาพูดถึงก่อนว่าข่าววันนี้มีอะไรน่าติดตามบ้างในจิตในใจป้าแล้วก่อยพยายามจะพูดแหละแต่ก็คันปากแต่พูดไม่ได้ยอดขายรถยอดขายบ้านมือสองนะครับยอดขายรถนี่ต้องไปดูในส่วนของคาเนาะบ้านมือสองตรงนี้ก็จะอยู่ในส่วนของเซอร์วิสCPI ก็อยู่ในประเภทของ Core CPI ถ้าตรงนี้มันเด้งขึ้นมา 3.82 แสดงถึงว่าคนยังมีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อบ้านอยู่รวมถึงการคาดการณ์ CPI จากรัฐมิชิแกนตรงนี้น่าสนใจนะการคาดการณ์เงินเฟ้อ5 ปีถ้าอยู่ 2.9 อีกชี้หายเลยทองคำย่อแน่
รวมถึงดัชนีคาดการณ์เงินเฟ้อจากสถาบัน MI คาดการณ์ไว้ยังไม่ออกมาเลยการคาดการณ์forecastยังไม่มาสักตัวเลย แต่ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครัฐมิชิแกนก็ออกมาแล้วคาดการณ์ไว้ค่อนข้างที่จะกดดันหมดเลยเดี๋ยวไปดูในส่วนของ calendar บ้างคาดการณ์วันนี้ไว้ว่าอย่างไรบ้างเนาะอะไรคาดการณ์มาพบกันอย่างจะได้อธิบายให้พร้อมอันนี้คาดการณ์มากกว่าเดิมนะครับส่วนการคาดการณ์เงินเฟ้อจาก UOM เนาะยังไม่มาในใจป้าพูดหน่อยก็ได้สิ่งที่เห็นนะเงินเฟ้อรอบนี้เคยส่งไปให้ในกลุ่มทองคำละมาแน่นอนครับผมดูราคาค่าส่งก็จำนวนสินค้าที่ส่งออกมาจากเซี่ยงไฮ้นะครับปรับตัวขึ้นค่อนข้างที่จะสูงเลยสูงมากก่อนหน้านี้ไม่เท่าไหร่นะตอนต้นปียังอยู่แค่เท่าไหร่เองอะตันละ1,000 กว่าเหรียญนะตอนนี้เด้งขึ้นมานู่นขึ้นมาที่ 3,777 ละใช่สงครามมันมาเซไฮเราอีกแล้วดูราคาค่าขนส่งนะครับ WCI ก็ปรับตัวสูงค่อนข้างหมดเลยนี้จำนวนต่อคอนเทนเนอร์นะก็Open-Size Index ก็พุ่งไปอยู่ที่ 3,777 ดอลลาร์นะครับเมื่อวันที่ 18 ที่ผ่านมาเซี่ยงไฮ้รอตเตอร์ดัมก็พุ่งขึ้นมาเกือบ 5,000 เหรียญนะครับต่อ1คอนเทนเนอร์นั่นเองส่งกลับมาแค่นิดเดียวเองรอตเตอร์ดัมนะครับก็ต่อจากรอตเตอร์ดัมมาก็แค่ 1,000 เหรียญนะถ้าจากจีนไปรอตเตอร์ดัมก็ 5,000 เหรียญถ้าจากเอเชียไปเนี่ยแพงหมดเลยเมมแพงขนาดนั้นเซี่ยงไฮ้ไปนิวยอร์กก็ยัง 5,600 นิวยอร์กไปรอตเตอร์ดัมก็ถูกลงมาหน่อยหนึ่งค่าส่งก็ค่อนข้างที่จะแพงขึ้นปรับตัวขึ้นตั้ง 82%ความชิบหาย CPI ในรอบนี้นะครับหามาดูในส่วนของภาค Energy กันบ้างภาค Energy ค่อนข้างที่จะปรับตัวสูงขึ้นทั้งหมดโดยเฉพาะ Neutral Gas นะเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาก็ปรับตัวสูงขึ้นข้างสูงเลยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะตั้งแต่เปิดต้นปีมาก็พุ่งไป 13% ละแต่อันนี้รู้สึกว่าพอพูดถึงเรื่องภาษีข่าวไกลๆก็เรื่องภาษีที่ผ่านก็ดับพวกก๊าซธรรมชาติลงมาแก๊สโซลีนก็ยังคงตัวอยู่นะครับส่วนก๊าซธรรมชาติจากฝั่งอังกฤษแล้วก็ฝั่ง EU เนาะฝั่งยุโรเปียนก็ปรับตัวสูงขึ้นและยูเรเนียมก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับพลังงานมาแล้ว CPI ก็น่าจะมาตามวันนี้ก็จะเห็นว่าราคาทองคำค่อนข้างที่จะทำออลไทม์ไฮเลยทั้งที่ดอลลาร์ก็ไม่ได้ย่ออย่างแรงเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆก็เด้งขึ้นเด้งลงอยู่ๆดอลลาร์ก็น่าโดนกระแทกเดี๋ยวเราไปอ่านกันพลังงานเด้งไหม1 นาทีที่ผ่านมาพลังงานก็เด้งนะแรกพลังงานจะฉุดทองนะบอกไว้เลยเหนื่อยใจจริงๆเหนื่อยใจจริงๆเพราะเซลล์อยู่เซลล์ตั้งแต่27 28 30เดี๋ยวจะเพิ่มเติมอีกไม้แก้ก็น่าจะประมาณ37แล้วก็อีกทีก็39กว่าถ้ามันยังไม่ลงไป25นะให้ปิดนะ
ขอลงไป 25 พอละพอใจละจะได้ไม่ต้องเปิดไม้แก้ก็คุณประพันธ์พงศ์สวัสดีครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับทักทายกันเข้ามาได้เนาะช่วงแรกก็พูดกันสะดิบสะดีเลยเฮ้ยเราควรจะทำยังไงเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในทะเลแดงพูดถึงประเด็นหลักก็คือเลสซี่ประเด็นที่ 2ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริการวมถึง Federal Reserve ว่าเขาจะคงอัตราดอกเบี้ยหรือจะลดอัตราดอกเบี้ยให้โดยรวมนะอาจจะเป็นเจ้าแรกด้วยซ้ำสำหรับสหรัฐที่จะเป็นเจ้าที่ลดอัตราดอกเบี้ยเจ้าแรกแต่หลายท่านก็ยังคงรออยู่นักเศรษฐศาสตร์ก็คาดการไว้แต่ป้าไม่ขอออกความคิดเห็นนะอยู่ก็เกิดประเด็นในส่วนของแท็กถ้าลุงพาเวลเข้ามานี่น่าจะสนุกนี่มีแค่ป้าล่าโดนกดหนักเลยไม่ได้มีข่าวแทรกนะแต่มันก็มีข่าวมาดูในส่วนภาคการเกษตรนะครับภาคการเกษตรเขียวขจีกันหมดเลยชีสก็ย่อนะนมก็ย่อลัมเบอร์ย่อหมดเนยลดลงมา8 เหรียญเองเนยก็ย่อนะข้าวก็ย่อแต่ดูโดยรวมแล้ววันนี้ค่อนข้างที่จะปรับตัวเขียวสดใสกันมากเลยแต่ทองเมื่อไหร่จะย่อพี่ผมรอพี่อยู่นะมาดูในส่วนของเฟียนกรีดอินเด็กนะครับเฟียนกรีดอินเด็กวันนี้ก็เริ่มปรับตัวลดลงละแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาการประกาศของที่ SMC ก็ประกาศไว้ว่าโรงงานเริ่มผลิตไม่ทันแล้วการสั่งในส่วนของชิปเริ่มขาดแคลนจำนวนมากเลยรวมถึงราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นแต่ก็ยังมีการสั่งซื้อเข้ามาค่อนข้างที่จะทะลักลงมาในส่วนของ TSMC ในไต้หวันเป็นเจ้าใหญ่เป็นเจ้าเดียวที่มีเครื่องผลิตชิปที่นาโนเมตรค่อนข้างที่จะต่ำครับจึงทำให้ S&P 500รวมถึง NASDAQ ก็ปรับตัวสูงขึ้นน้ำมันโดนเรื่องภาษีนี่ไปไม่ถูกเลยอะไรก็น้ำมันตูยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยว่าตูซะแล้วก็ประมาณนี้แหละน้ำมันตั้งแต่ที่ SMC ประกาศนี่รอบเช้านี่เด้งเอาUK 100ไม่เด้งเท่าไหร่แต่นี่แหละดาวโจนส์ก็เป็นผลพลอยได้นะครับแต่นี่ทำนิวไฮเลยตั้งแต่เช้าเลย NASDAQ ก็ทำนิวไฮเลยตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาช่วงเช้าเนี่ยมอทำไฮไปไหมก็ไปดูในฮีทแมปนะก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ย S&P 500เราไปดูใน NASDAQ ดีกว่าบริษัทอะไรที่ค่อนข้างที่จะเอาพอๆขนาดนั้นนี่ NASDAQ กลุ่มเทคทั้งหมดนะเขียวหมดเลยยกเว้นสินค้าคงทนสินค้าอุปโภคบริโภคนี่ไม่เท่าไหร่แต่นี่แหละตระกูลชิปแล้วก็ตระกูล AI เอาพอๆมากเลยค้าปลีกแพลตฟอร์มค้าปลีกไม่เท่าไหร่เลยแต่ตระกูลอิเล็กทรอนิกส์เขียวนะเขียวหมดเลย TSMC เล่นตัวแล้วอันนี้ส่งของทองก็ได้ไปด้วยเพราะทองคือหนึ่งในชิ้นส่วนที่ใช้ในอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีใช้ทองคำในเป็นชิ้นส่วนในการประกอบไม่ว่าชิปต่างๆใช้ทองคำเด้อนี่แหละผลพลอยได้ของทองคำไปด้วยนะวันนี้ไม่โทษใครครับโทษ TSMC ขอให้เกิด listing คราวลงมานะครับก็เทยับเนาะติดมาเยอะแล้วก็ขอให้ลงไปยาวๆนะ
เกิดเป็น rising pattern นะครับหากไปดูในส่วนของ Put and Call Option มันมาก ว้าว ว้าวซ่าเลย สถานะช็อตมาแล้วช็อตเซลล์มาแน่นอน ใครบอกว่ามันจะไม่เกิดสถานะเซลล์ออนแพ็คละเชื่อได้ว่าถ้า Put and Call Option ปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะ เดี๋ยวสักพักจะมีการเททั้งน้ำมันไม่เท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงก็จะมีด้วยกัน อย่างยิ่งก็คือทองคำแร่โลหะลักชัวรี่หุ้นแล้วก็ตราสารหนี้จะโดนเทนะบอกได้เลย สังเกต Put and Call Option ดีๆนะครับ ผมก็ติดเซลล์เหมือนกันแหละ ไม่อยากจะพูดหนักหน่วงเอาการไม่เอางานเลยตอนนี้มาดูในส่วนของเฟดวัตถุอันนี้ไม่ต้องดูของเดือนคงอัตราดอกเบี้ยมายับแล้วขึ้นมา 44.8% แล้วส่วนการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับก็ยังค่อนข้างที่จะย่อตัวลงเรื่อยๆนะวันนี้ก็ใกล้หมดเวลาแล้วอย่าลืมนะครับถ้าผมผิดพลาดประการใดหรือว่าแปลผิดก็ต้องไปแอปพลิเคชัน Google นะพอดีว่าใช้ของ Google นะพอดีว่าบางศัพท์ของเราไม่ค่อยได้ชินเท่าไหร่แต่บางศัพท์เราก็ชินละอย่างไคลเมทเชนอย่างเงี้ยไคลเมทเชนก็การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรวมถึงเขาเรียกว่าสภาวะการเปลี่ยนแปลงวันนี้ก็นั่งฟังป้าอยากจะพูดแต่ป้าติดอยู่ในคอมันไม่ยอมพูดสักทีอ่ะพอเขาถึงพูดถึงในเรื่องของโจไบเดนกับลุงทรัมป์เนี่ยถ้าลุงทรัมป์เข้ามานะอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรวมถึงการขึ้นภาษีอย่างยุบยับเลยสิ่งที่จะอยู่รอดในภาวะที่ภาษีขึ้นก็น่าจะเป็นดอลลาร์คิดไว้ว่าแบบนี้แต่ก็ไม่แน่นะอีก10 ปีข้างหน้าอาจจะเป็นลุงโจไบเดนที่ยังครองอำนาจอยู่ก็ได้ยังครองตำแหน่งประธานาธิบดีอยู่ก็ได้ก็เราก็ต้องรอลุ้นต่อไปการที่มันจะเกิดเทรดวอร์เกิดขึ้นนี่ก็รวมถึงอิเล็กทรอนิกส์การค้าอิเล็กทรอนิกส์นี่ก็จะเพิ่มมากขึ้นในยุคของโดนัลด์ทรัมป์ดูทองคำดีกว่าวันนี้สถานะช็อตยังปรับตัวสูงขึ้นจาก59กลับมาที่61ละตอนแรกสถานะลองกลับมานะรอบนี้สถานะช็อตจัดเต็มแบบไม่สนลูกใครนะครับ 4,800 หลอตนะครับจำนวนโพซิชันอยู่ที่ 22,000 นะครับลองบ้ายอยู่ 39% วอลลุ่มอยู่แค่ 3,000 หลอต 3,100 หลอตนะครับจำนวนโพซิชันอยู่ที่ 12,600 ก็อย่าบอกไว้ว่าอย่าลืมนะ CPI น่ากลัวรวมถึงการคงอัตราดอกเบี้ยด้วยเนี่ยจับยายมองดูแถบวันที่20เดือนมีนาอย่างเดียวถ้าตัวนี้ต่ำกว่า50เมื่อไหร่ทองยุบยับทันทีแต่ถ้ามันยังยืนอยู่50มันก็ยังจะไม่หลุด 2,000 เด้อสักประมาณ60ก็ไม่หลุด 2,000 ละแต่ถ้ามันต่ำกว่า50หลุด 2,000 ฝั่งนี้ขึ้นมานะฝั่งนี้ขึ้นมา 60% อย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยทองครับยุบยับวันนี้ GBP อ่อนค่าเนาะ GBP อ่อนค่าตั้งแต่ดัชนียอดค้าปลีกออกมาแย่รวมถึงดัชนีผู้ผลิต PPI ก็แย่หมดเลยแต่ดอลลาร์ก็ยังคงแข็งค่าอยู่ทำไมมันไม่เทยับรอลุ้น GBP ไปแตะ 1.25 อยู่นะผมจะได้หลุดดอยสักทีจะแตะแล้วจะหลุดไม่หลุดสักที โอ
โอเคครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามตอนนี้ทองคำย่อมาแล้ว ย่อมาจากไม้สุดท้ายผม1 เหรียญ ยังไม่หลุด29เลยตอนแรกคุณแข่งค่าสิวันนี้เขาเชียร์คุณอย่างมากเลยนะ แต่พูดถึงเรื่องคุณลุง ก็จะมีคนจะมีท่านหนึ่งเนาะที่บอกว่า เดี๋ยวเราไปดูนะผมชอบท่านนี้มากเลยเฮ้ยลุงแก74แล้ว จะให้มาดูแลในเรื่องบ้านเมืองอีกทำไม ให้ลุงแกได้ไปพักเฮ้ยอย่าบูลลี่อายุเขาดูทองคำแท่งช่วงนี้ไทยอ่อนที่จะเข้าจริงหรอมันแตะ34,000แล้วนะที่ดูดิมันแตะ34,000แล้วบาทอ่อนมากเศรษฐกิจไทยไม่ไปจำนวนแพนิคช็อตในตลาดบ้านเราก็เยอะรวมถึงตอนเนี้ย IMF อะว่าเราอะมันเป็นบ้านเราก็คือเป็นที่ไม่น่าลงทุนในเอเชียติดท็อป 5ที่ลองไปดูการประเมินของเศรษฐกิจบ้านเราก่อนไหมอันนี้ไม่อยากจะว่าไม่อยากโจมตีใครนะแต่ต่างประเทศเขามองเราเป็นแบบนั้นความพูดถึงเสถียรภาพในประชาชนอะของไทยมันต่ำก็ดูดิฟิโนเมนาของอันนี้ขอพูดเลยนะว่าถ้าจะดูราคาทองคำไทยให้ไปดูนี่กระดานเทรดของฟิโนเมนาถ้าอยากรู้จากเขาก็เข้าไปใน Trading View เสิร์ชหา MFNS นะครับนี่แหละฟิโนเมนาราคาทองคำไทยต่างประเทศด่าเราเมื่อเช้าผมเช็คในส่วนของเซตละลองไปดูในเว็บกลตบ้านเรานะครับก็จะเห็นได้ว่ากลตบ้านเราเนาะในวันนี้จบรอบวันนี้ตั้งแต่4:30 4:45ผมขอดูแป๊บนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ว่าเอ้ยบ้านเราอ่ะต่างชาติเขาถอนการลงทุนไว้เท่าไหร่จำเว็บไม่ได้แต่เป็นเว็บของกลตนี่แหละรวมถึงการประเมินของ IMF การประเมินของต่างประเทศว่าบ้านเราไม่มีเสถียรภาพของประชาชนรวมถึงความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นด้วยมันก็ทำให้บ้านเราเนี่ยหลุดมาอีกแล้วหลุด1,400มาแล้วเนี่ยกลตเนี่ยไม่ยืนสักทีดูดิดูต่างประเทศดิดูประเทศที่พัฒนาแล้วดิทำไฮแต่บ้านเราไม่เลยดูนี่ลองไปดูจำนวนอันนี้ก็ได้เงินที่ไหลเข้ามาในประเทศกับเงินที่ไหลออกส่วนใหญ่เป็นของชาวต่างชาติถอนทุนบ้านเราออกหมดถามว่าผมควรที่จะเติมบ้านเราไหมก็เติมไปเรื่อยๆมีตัวไหนถูกๆน่าสนใจแบบใหญ่ๆนะก็ซื้อไปก่อนซื้อไปพวกที่ต่ำกว่า10 บาท5 บาท10 บาทซื้อแต่ขอให้เอาง่ายๆให้เงินทุนเขางบประมาณเขายังเหลือถึงงบประมาณเขาจะลดน้อยลงก็ตามนะถึงการบริหารเขาจะย่ำแย่ในช่วงนี้เราก็ยังซื้อเขาไปก่อนไม่ได้แนะนำหุ้นนะแต่ก็อยากสนับสนุนบ้านเราเปล่าติดดอยตั้งแต่1,600แล้วตอนนี้ลงมา1,300แล้วเนี่ยกี่เหรียญนะ1,660ลงมา1,300ตอนมันเด้งขึ้นไป1,700ไม่ยอมขายกะว่ามันจะไป 2,000จนตอนนี้มันเหลือแค่1,380บ้านเราร้องสิ จะเหลืออะไรล่ะ
โอเค พูดถึงทองคำณวันนี้นะ ตอนนี้ได้เกิดการเบรกเอาท์ในส่วนของ มันยังไม่เกิด listing แบบจ๋าๆรอให้มันเกิด listing แบบในส่วน listing pattern จ๋าๆก่อน น่าจะลงได้เยอะอยู่ดูดอลลาร์ฝั่งโจมตีก็โจมตีเอาโจมตีเอา วันนี้มาเจอป้าก็ไม่พูดอะไรมากนะ แต่พูดเหมือนพยายามจะพูดไม่กระทบหนักแต่สุดท้ายแกก็บอกว่าก็โจมตีอยู่ดีเพราะเรื่องภาษีมันก็จะทำให้บริษัทเล็กๆน้อยๆยับแต่ส่วนบริษัทใหญ่ๆก็จะสบายบือว่าซัดบ้าละก่อยแทนที่เราจะจัดเก็บภาษีในเกณฑ์นิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาเอามาควบคุมในเรื่องของภาษีก๊าซคาร์บอนภาษีโรงเรือนป้าก็พูดเนาะแต่ละอย่างโอเคครับผมวันนี้ผมก็หมดเวลาแล้วไว้เจอกันใน Discord ส่วนเสาร์อาที่นี้เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะแจ้งใน Discord นะเมื่อกี้เห็นมีแจ้งเตือนขออ่านข่าวก่อนเดี๋ยวเราจะมาเล่าในเรื่องข่าวก็ใครมีคำถามสงสัยเข้ามาถามผมได้เลยนะส่วนใครที่หลุดห้องหวยหรือว่ายังไงก็ทักมาแท็กผมด้วยก่อนจากกันก็เดี๋ยวจะอ่านข่าวนะครับรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเยอรมนีลินเนอร์เราขอให้ OECD นะครับทำงานบนในกรอบที่การทำงานทั่วไปของตลาดคาร์บอนเมื่อกี้ก็พูดอยู่นะรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของเยอรมนีมาพยายามทำตัวพยายามถ่อมตนแต่ก็นะก็ไปดูแป๊บหนึ่งป้าเราพูดได้ไม่เต็มร้อยอยากพูดแต่พูดได้ไม่เต็มร้อยที่คนไหนแป๊บหนึงอะไรเนี่ยขอดูหน้าก่อนเดี๋ยวได้จำหน้าก่อนจบไปแล้วนี่ของสิงคโปร์นี่ก็ธนาคารกลางของฟินแลนด์แล้วก็ผู้ดูแลการเงินของเยอรมนีนี่รัฐมนตรีกับถ้าพูดถึงรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนั่นแหละทั้งฟินแลนด์แล้วก็เยอรมนีเป็นคนเดียวกันนะของคุณคริสเตียนพยายามจับไต่ป้านะป้าก็พูดไม่เยอะพยายามคอยตามอย่างเดียว Apple เสนอให้ยุติการสอบสวน Apple Pay ของสหรัฐโดยมีข้อผูกพันเคมลินกล่าวไว้ว่าไม่มีความหวังที่จะรื้อฟื้นข้อตกลงธัญพืชในทะเลดำและเส้นทางที่เลือกในการจัดส่งธัญพืชยูเครนมีความเสี่ยงอย่างมหาศาลคือผ่านน่านน้ำทะเลดำเข้าไปสู่ตุรกีผ่านน่านน้ำตุรกีไปอีกทีนึงก็ช่องแคบตุรกีเนาะไบเดนและฝ่ายบริหารอนุมัติการยกเลิกหนี้สำหรับผู้กู้ยืมเพื่อการศึกษาอีกเท่าไหร่74,000 รายทั่วประเทศนะครับ
ก็ทำเนียบขาวได้อนุมัติเครดิตภาษีจากการชาร์จ EV 34ของพระราชบัญญัติลดเงินเฟ้อให้มีให้สำหรับชาวอเมริกันประมาณ2 ใน 3ก็คือชาวอเมริกันจ่ายแค่2 ใน 3ส่วนชาวต่างชาติจ่าย3%ก็คือเต็มที่จ่าย 100% นะครับไม่มีละไม่มีข่าวนอกประเทศเลยไม่มีแล้วไม่มีรายได้ของน้ำมันรัสเซียหลุดลงจุดต่ำสุดในรอบ6 เดือนเนื่องจากเขาหาที่ซื้อใหม่ละไม่มีละวันนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นการที่จะโดนในเรื่องของดีเบตเดี๋ยวผมหาก่อนว่าเขามีตารางดีเบตกันเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดดีกว่าน่าจะสนุกอยู่ฟังอดีตถ้าเป็นบ้านเราอะฟังอดีตนายกด่ากันแต่ฝั่งนู้นนี่ค่อนข้างที่จะดุดันนะดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะถ้าใครเคยฟังแล้วจับไต่ได้ก็คือแบบเป็นคำสบถแบบรุนแรงด่ากันแบบไม่ยั้งแต่ถ้าบ้านเราเนี่ยว่าเรียกว่าหยาบแล้วนะแต่บ้านนู้นนี่คือแบบหยาบแล้วก็ไม่สุภาพด้วยโอเคสำหรับวันนี้นะครับข่าว 3-4 ข่าวนี้ค่อนข้างที่จะกดดันนะคาดการณ์กดดันหมดเลยแต่ถ้าคุณออกมาฉอยร่อยนี่ก็คือแบบทองเด้งแน่นอนไว้เจอกันวันจันทร์หน้าเลยส่วนวันนี้ก็หมดเวลาแล้วก็ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในห้อง Discord เนาะวันนี้ก็หมดเวลาละก็ขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ Crack it.